Yeah, tell yuh seh this again, can So, white drop body and mek it three color. No, no hand. Put out again. Alright. Stop it, drop and press. Pass out. Two pass that fi him. He give him about two pass. Move. Nah, give man three. Yeah, look, yuh idiot. No, two idiot, man. Yuh a get, man woulda get three pass. Mi seh, if yuh get three pass, man, that player tight up, man. That thing winning. Yeah, yeah. Yuh nuh get same, yeah, yuh nuh get both, yes, I same thing. So, Alex, mi girl love yuh. When? And it's 9, 13, 33 that. Lucky is 29. 9 nuh count, lucky. 29. 29, 33. 9 nuh count. 9 nuh count. Yuh get three pass? No. Yeah, mi nuh give board, white man drop board. And yuh board and white man board mi. Yuh drop board down, man. 29 in deh. White man drop board down, no? I get 33. White man drop board too. So mi deh about 10. That's fi long. What yuh talk about? That's fi long. Lucky the punch, man, and yuh Hold on, how this go? Yuh right, man. Yuh get mi board and three pass. Mi can get 20, 10, yuh drop back board. Mi, and mi drop the board. Mi, yuh two board drop board. White man drop board first and yuh drop board. And yuh get three pass. Lucky 29 and yuh 30. And yuh, na 4, how much yuh got? A 30? A 33? White man deh 10 and lucky deh 29. Yuh get 20. Lucky deh 29. Yeah. Move, move here. Yuh focus about one man now. Focus both two man one time. Mi win. Come here. Nuh try hand, man, kind of no. No, no, no. No, double three. I give yuh next pass, and pass again. I get pass. What was it, man? Two fi yuh now. Three fi yuh now. Look at that three, boy. Yeah, man, bad man. Yeah, yeah. What's lucky? Four. Much, Alex? Four yuh have. More pass up and lucky. One. One. Two. Much how many have? One. What's happening, man? I mean, thing up here, sir. Three pass and board and three pass and lotto. Yeah, no. Three pass and lotto. Yes, sir. What's it, Cypher? Now yuh mean like we get the three pass? Oh, man, yeah, at 9 and 11. A man coulda make it take off 10 off of yuh. 20. 23. 23, 46, and then 36, and what, man? Yuh drop, no, no, boy, yuh never drop. Much that? 23, 46. 21, 28, 33, 66. Same, a six more time is going. Six. No, no, mi seh now yuh deh pon hatching. A six more time is going. And 9 the man play, a 4 him take off and score. There's 4. A 18 yuh take off of him? And him take off, and yuh get 10, and a go play 6 straight. A 28 yuh take off? 28 him make go pon fi yuh. Yuh woulda come off of yuh. And a go 4 go pon fi yuh. Guys, some of them know. Oh, yuh deh pon hatching. Man shoulda take a, if mi coulda play 4. Just 4. But see how much, Bob? But yuh alright. But yuh never take, but yuh take the same amount, Pop, by doing that. But a 4, yuh nuh lucky. But yuh nuh hear mi a seh. It make yuh go 28. But yuh nuh listen mi a seh, listen mi a seh. Yuh know, Pop, by doing that, yuh know. Yes, yeah, man. So yuh nuh got a good decision in do. No, because yuh close to Pop, so yuh understand? He make 28, 20, got 28. But yuh nuh hear mi a seh. No, at all. But mi a seh, him got, but him got back coin and all. Yes, yes. But him hold a 6 5, him got Pop, and mi could Pop again. So mi tell yuh seh him a good player. Yeah, yuh want to boss, yeah, but mi a seh, him boss and lucky than 95. When mi a seh him a play good fight, yeah, him can boss a guy inna realize. Him boss and lucky than 95. See white man drop body. Lucky than 95. Him can boss a guy inna realize. Why doing that? Come push me. My play? Come push me. Who come push me? Right, man. Yuh seh? Let's see. Come put you in the game now. Let's see. Put him on the double. Come put you. Let's see. A five yuh want, Lucky. So no, no. Five yuh want. So no, no. Pass. Mi a five and mi a carry now, Lucky. Pass one. Five yuh want. Oh, yeah. Five more yuh want. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Mi seh mi a mek mi have fi kill something fi yuh. So, yeah, give value. Five more yuh want, Lucky. Yeah, give value. Put in on the man, put in the man. Put in on killing the man. He's a killer. He's a killer. Yuh want put. Anything yuh want play, yuh want know if yuh want more one play. Put it or put it. Yuh know what yuh want. Yuh know what yuh want put. Yuh know what yuh want. What's the money? 95. Gone. Gone. Yeah. Put in a man. Yuh haffi dead now, though. Lean up on the post. Yuh haffi dead now. Haffi dead. Haffi dead. Haffi dead. Haffi dead. Dat dead now, Lucky. I can't. Oh. Much have? Two. Much have? Oh. The game, I talk the game. Mi seh, mi mek a count. Yuh want talk the game? Which Alex? Oh. Have to. Yuh know what? Five deuce dead as bloodclaat, a seven dat count. Count it, a seven dat count. Yuh get the hot six, sir. Yuh get the hot six, sir. I'm a killer. Get hot six, sir. Get hot six, sir. Yo, what? Mi tell yuh seh yuh get hot six. I play more on it, man, call yuh, man. Mi have to go play the game. Yeah, Alex, mi a kill five deuce, so. Yes, sir. Mi a kill dat. Alex, yuh see, Lucky. Alex play one five blank. Yeah, yeah. Get hot six. If mi never play, so yuh wanna get it. Anyway, yuh want, mi a tell yuh seh, yuh can't let. Old man get hot six fi today.